Tervist! Mina olen Martin ja ma olen Betsson Grupis turundusjuht. Eestis tegutseb circa 24 erinevat operaatorit ehk on nii mitu erinevat litsentsi välja antud. See on meie väikese riigi kohta 1,3 miljonit elanikku väga suur arv võrreldes teiste riikidega. Ja see tähendab seda, et silma paistmine on äärmiselt oluline ja minu töö siis suuresti seisnebki selles, et kuidas meie brändid Betsafe Supercasino tuua esile just huvitaval viisil, mis jääksid inimestele silma ja oleks midagi enamat kui lihtsalt üks tavaline reklaam. Oleme jõudnud Tihemetsa Lauri krossirajale, mis asub siis Lõuna-Eestis Pärnust 30 kilomeetrit väljapoole. Miks see rada mulle nii väga meeldib? Esiteks on mul siit palju häid mälestusi, ehk et kunagi on siin õnnestunud Eesti meistritiitel võita ja tegu on väga loodusliku ja kihvti rajaga, ehk siis on ägedaid hüppeid, on selliseid looduslikke väikeseid mägesid ja pinnas on tõesti siin väga hea. Minu motokrossi karjäär tegelikult algas siis, kui ma sain 4-aastaseks, ehk et enne kui ma õppisin jalgrattaga sõitma. Ja minu isa oli siis Nõukogude Liidu ajal ka sõidumees ja oli loomulik jätk, ehk siis hakkasin 3-aastaselt kõvasti lunima ja 4-aastaseks sünnipäevaks sain siis ühe sellise isa poolt ise kokku keevitatud ja pandud krossisikli. Aga juunioride eas siis tegin seda sporti vägagi professionaalselt, ehk et 8-aastaselt õnnestus tulla siis esimest korda juunioride maailmameistriks ja aasta hiljem siis seda saavutust korrata ning oma juunioride või noore ea ma veetsingi siis enamasti krossisikli peal koos isaga mööda Eestit ja mööda Euroopat ringi reisides. Selleks tuli siis teha palju ohverdusi, et noorena mul kindlasti ei olnud nii palju aega sõpradega mängida ja erinevaid ulakusi teha. Et tuli palju trenni teha ja kõik oli siis ühe eesmärgi nimel, et tuleb võita. Et ma mäletan, mul isa alati ütles, et teine koht on kaotajatele, ehk siis sellise mentalitiga ma üles kasvasin. Kuidas ma Betsson Grupi sattusin? Tegelikult kõige algus ma olen siis reklaami- või turundusvaldkonna haridusega ja minu selline põhivaldkond on digiturundus. Selles vallas ma ka alustasin, töötasin pikalt digiturundusagentuuris, siis kui see periood sai läbi, ma tahtsin natukene vaadata ja näha ka selle maailma teist poolt, ehk siis kuidas käib töö siis ettevõttes, kes vajavad digiturunduslahendusi. Ja see tõi siis mind online gamingu valdkonda ja alustasin siis selles valdkonnas juba circa 4-5 aastat tagasi ja viimased 2 aastat olen siis töötanud Betsson Grupis, juhtinud turundust Baltikumi regioonis ja minu jaoks on see ülimalt huvitav ja uus suur samm, sellepärast et Baltikum on iGamingu vallas väga edasi arenenud, meil on väga palju erinevaid brände, konkurents on väga tihe ja samamoodi sport kui selline on ülimalt populaarne. See teeb meie elu ja töö väga huvitavaks, sest et me saame luua sisu, saame luua huvitavaid elamusi inimestele läbi spordi. Tänaseks me siis teeme iga nädal vähemalt 1-2 episoodi erinevatest sarjadest ja see, kus ma siis praegu istun, on ilmselt teile juba tuttav Andres Sõbra istumiskoht, kus me siis teeme kõik
korvpalli Betsafe Live episoodid. Meie visioon on siis teha sellist telekanalit ehk siis luua Betsafe Eesti YouTube'i kanalis selline spordisõbra kodu ja kuna me oleme edasi arenenud, siis ühest stuudiost enam ei piisa. Ehk siis praegu me istume Betsafe jalkastuudio toas. Minu paremal käel on Kalev Kruus, vasakul siis Toomas Vara, legendaarne Tarmo Kink ja minu kohalt siis puudub täna spordidirektor Gert Kams. Mõned aastad tagasi tulin ma sellesse valdkonda tagasi, ehk siis mul on selline enda projekt ka käimas, kus ma tegelikult õpetan sõitjaid ookeani taga Ameerikas interneti vahendusel ja täna siis olen ka oma tsikliga rohkem tegutsemas. Esimene kõige olulisem asi on loomulikult kaitsta oma pead. Selle jaoks on siis vaja sellist kerget, vastupidavat, väga turvalist krossi kiivrit. Teine asi, mis on kõige rohkem kontaktis tsikliga, on jalad ja selleks on hästi oluline samamoodi korralik krossi saabas, mis on hea painduvusega, hea vastupidavusega ja võimalikult turvaline. Ning kolmas asi minu jaoks hästi oluline on siis korralik põlvekaitse. Et eelmine aasta umbes samal ajal tegin sellise väga algaja vea, ehk siis mul olid sellised ajutised põlvekaitsmed plastikust, mis siis ei hoidnud põlve piisavalt paigal ja juhtus selline õnnetus, et jalg tuli jalaroova pealt lahti, jäi valli taha kinni ja põlv käis kraksti sisse ning lõhkusin oma sidemed ära. No ja et siis komplekt kokku saada, on kindad, särk, krossi prillid loomulikult hästi oluline, sest et rada palju tolmab, kui sajab vihma, on rada porine, ehk siis silmanägemine peab olema hästi kaitstud ja praegu ma sõidan sellise tavalise valge läbipaistva prilliga, aga kui läheb poriseks, siis nagu te näete, siin on sellised nagad ehk et pannakse ette sellised ühekordsed kiled, ehk siis kui pori viskab prill täis, siis haarad siit kile otsast, tõmbad kile eest ära ning kui on väga porine kross, siis tegelikult on sellised rulliga prillid, ehk siis mõlemal pool on üks selline rullikast, ühel pool on tühi rull, teisel pool on täis puhas rull ja siis sellise nööriga tõmbad seda puhast kile omale pidevalt ette. Minu parim päev Betsonis ilmselt oli täpselt aasta aega tagasi, kui me võitsime EGR Marketing Innovation auhindade galalt esikoha Betsafe Eesti podcastidega. Kuna just podcastid on üks valdkond, millega ma palju Betsafe'is tegutsen, siis see on kindlasti suur tunnustus meile siia väiksesse Eestisse ja meid on nähtud. Minul siin on Husqvarna 250 kuubikuline krossi sikkel. Et temal on siis circa 40 hobujõudu, kaalub alla 100 kilo, ütleme 96 kilogrammi umbes nii. Et sellise väikse kaalu kohta väga võimas pill. Krossi siklil on 5 käiku, käiguvahetaja on siis siin 5 käiku, esimene käik läheb alla ja ülejäänud 4 käiku siis lähevad ülesse. Ja vaba käik on siis esimese ja teise käigu vahepeal. Krossi sikli üks, ütleme, mis asjad siin kuluvad kiiresti, on kindlasti rehvid, et ütleme sellise profisõitja sõidab kindlasti ühe sõidu ühe rehviga, siis vahetatakse ära, et kui sa vaatad näiteks seda rehvi mul siin, siis see on juba kindlasti kulunud rehv, ehk siis see nupp hakkab siin minema ümaraks. Et uususrehv on siis need nupu ääred on teravad.
kumm on värske, ta ei ole läbi paindunud ja ta hakkab hästi maha, et Krossis kindlasti paned uue rehvi alla, see vahe on kohe märgatav. Motosport Eestis on kindlasti väga kõval tasemel, seda näitab ka just inimeste huvi ralli vastu, kogu see populaarsus, mis täna WRC ümber käib ja kindlasti Betsafe tahab sellega olla kaasas ning usun, et oleme ka sellega õnnestunud. Olles ise pidevalt ka spordi juures ja tehes sporti palju, on hea võib-olla tuua paralleel just spordimeeskonnaga. Ehk siis kõik, mis me teeme koos, toetame üksteist ja me teeme seda ühe eesmärgi nimel. Ja ma usun, et ainult sellisel viisil on võimalik saada parimad tulemused. Ehk et seda ma kindlasti hindan väga Betson Grupi juures ja meie töötajate ja kollektiivi juures üldiselt. Ehk siis kõik me oleme väga ühtselt ühe eesmärgi nimel väljas ja teeme seda suure naudinguga. Kui mul oleks üks supervõime, siis ma tahaks ilmselt seda, et ma suudan meelde jätta absoluutselt kõik asjad, mida ma kogen, mida ma loen, mida ma kuskil näen või kuulen. Ehk et see on tõesti üks asi, millest ma ei ütle, et tuleb puudu igapäevaselt, aga kindlasti see annaks mu elule palju rohkem juurde, kui mul kõik kogemused ja sündmused elus täpselt meelde jääksid.